Nyob zoo peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Tam no ces kuv ua teb yuav tsaus ntuj ces los mus tsev na yom. Huab hav tab tom, hnub tab tom ntab plaws roob hav yom nej pom no. Mus rau ces pem no ces hnub poob mus rau ces tim no ne yom, hnub poob rau tim qub qab no ces tsam no hnub cig rov qab tuaj na. Tej kwj ha no zoo nkauj tiag tiag kwv tij, tej liaj tej teb no na. Mus rau puag tim tej roob no dub nciab tim tej nej pom no. Hnub yeej cig no twb muaj 5 sim na yom, 5 sim los 5 teev na. Mus rau puag pem tej no hnub cig tau zoo nkauj tshaj plaws na. Txog no pom hnub cig zoo thiaj thau lub maiv rau thaij. Zoo nkauj tiag tiag na. Tej no tsis yog puag tim, peb puag pem laj roob pem tej toj siab. Ces Hmoob los tsev, Hmoob los mus tsev zom zaws na yom. Yog tias tej hmo muaj sij hawm kuv mam li nyob no thaij Hmoob los. Peb txoj kev peb yuav mus tsev txoj no na. Los rau tej qhov ntuj lem no mus rau no pem no ces mus rau pem tsev na yom. Kuv yuav mus thiab peb sib ntsib na yom.